Sangti abeha keklem atum kangtonponpedet ajok rong arat atum akesung kachetong nang. Lasonsi Karbi Anglong angkang along penang an ahavar adim along ke sangti abeha keklem kebat parpik pen ajok rong arat atum thedung thedung akesung chetong nanglo. Lasonsi 22 nong Sarupathar constituency keparlo 3 nong Delojan Hemai Rongpi arong along ta sangti abeha keklem kangtonponpedet ajok rong arat atum kacheleng atovar hengnopik anlo. Laso ajok rong arat atum penang an akesung chechak nanglo. Alanglitum osomar lo kacharlidun kedam kevang ta akesung dolo. Lapen kesodet ahut seta tovar gari kepon un-edet ajok penang an akesung chingtang nanglo. Lapen kaike apor rit jai kedam pen chenglok ajo anerlo kacheleng atovar kahengnopik pen ajok rat atum ningri jo anpinlo. Anparta hadak rong arat lapen rong asar pen kaningjepon ateng ke aphrang keklem ahut penta thanponbomlo, athe lake rong atovar pinak apotsi klem nangne pulo. Mo aphi rat atumsi akesung abangke chingtang nangkokpo. Bonta alanglitum keklembom tovar kechebonaiponpo pu kaningje pen pon pen ajok klemri pupo, aphi sitame klem bor-idet sitame asai dengponkoklo. Labangso pen ajok rat atum kesung penang an chetong nanglo. Lapen keklembom ahut anke tovar abangke bonainedet ajok non abangke rat atum sung nangkrunglo puta pherangke athengno rong asar akehai Lunse Rongpi pen ningjepon. Lapen laso asangti abeha keklemvek abang lake Bidai Ingti, alangli ke rongber rongthak amonit puta rong asar pen nangthandun. Lapen non amat bangso asai abang kanghapponra tovar lata kacheselamponji aphansi rong asar sodak pen pherangke athengno ningjepon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang setame sangti abeha keklem atum aphan abangke ington nangji pusi alanglitum ahin pen choningripon. Deopani pen Verson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. To tangte nanglitum arong along la tovar kaheno-et aputhak nangli ahin pen than paklang ik tha. Bangso tovar kaheno-et aputhak lalo. Dari bang ning aja dale. Tingsi bang lason lo. Pula ho Pradip Rongpi. Kan rong asar bang kim kan. Lahai satu kali, gari kan motor akan dabang kita suruh. Tovar akan klem lo, anane akan tengah satu kita untuk lo. Jadi neli pulo labangso ahut. Neli mesti karjap neli pulo. Bangso ahut ya. Karjap neli apa bangso. Ya neli pulo. Kote itu. Bukan lemah. Bangso ali di klem itu. Mobile sana bijang tu. Theklong ahan thok re. Monit atum rong angbong pen nanglitum ta kachela ji kadokave bangso sangti ikot aphan ke mo. So, theklong ahan ke thok ram ke. Labangke chingdakpo. Mo problem dokokpo, chingdakpo lagi. Pudunlo neli ta. Laso pilo nangthak, laso. Jadi kaningje alam ke. Nangthak ke. Mo nelitum ke bonai ponbom ko kali. Ikot bai tadi kan no batai kini tum bangso bangke sangti along ke one ekdom ke thok ponbompo. Kosi alanglitum ningjepon. Angka group lo. Rong ko-an dolang ne hapu nat an? Rong bangke hapu dolang. Rong ko baru le. Ya hop para yang bangke ha ke kingwik rong, rong ni lo lagu. Rong ni. Kali osomar beni. Kali osomar dolo la yang ke. Kedam ke bang kasek sak benang an dolo di. Gari motor do hapu ta. Mane cycle do, mane bike do, mane dangki gari do. Yang bang kita, kita karing bang juga. Karing anu deh. Tapi deh, tapi nang an lang lang lo tovar ta. Kevang neta rong nangchele te kelanglo. Ani kita gari pasang tam bhare gari. Nani da gari. Damkur driver gari da. Tam tingbu. Ot ram kia gari pada pasang tam bhare rong lo. Ngadak enu da anjir kenal dulu. Harus hem ya. Kia gari si dak pasang talo, itu ihum do. Ha kia gari ho alat bang. Gari pasang ron lo ya. Ekdom tovar sinek dalo. Begini pule. Muka, muka pulo da gari, da gari. Thik ase, mission. Non malo so gari da pen streng ko ini pule. Ekdom ali phang na pro so da. Iki kuching alam ke hala bang nang kroi kroi ta latum ali bonai bom. Bonai bom, bonai bom bangke non bangke siksa nang dokoklo rong ali bangke itum kacheleng kadokave school puna ajat puna ajo philo kacheleng siksa piklo. Apa si latum bang ya tenang an kini klem bon bom kita nang wan manang ke ali hingga dak. Rong asar dang ke rong ing ke rong asar kambrang ki. Lapen da itum chingvailo. Nana ta pen. Chingvaisi to. Gari pon cheng nang, sangti abang ko prolong nangnelo. Lapusi itum tovar abang hingno. Isi neli pulo he. Ta thik ase, pon cheng isi neli. Pen kisuman angjir atum ta ekdom ali hupet hupet kilo tone ho. Gari tovar. Kedam di phak tovar he. Hupet hupet kilo. Lata proyek or podam po. Pulo. Kolam the abang. Tangte laso tovar kehingno lapu aputhak la non nanglitum aphan, la mohordar atum nanglitum aphan kopine akechak pon do ma, ma alanglitum aphan nanglitum kopine kipudun dolo ma aphrang te? Mane la non keklem bom atum aphan aputhak. La lo ti, bukan neli pulo. Nelitum chak abang ave. Mohordar atum thangta kechak ave. Itum aphan. Mungkin kali ini dari pulo ke ekdom kai kita cuman. Patuleng ko, pari pari dari kawan ko. Tangte ladak rong asar nangli dolo, nangliphan arju chepin pen kopusonsi labangso akam keklem longpop lo la? Coba kami klem longpop, neliphan arju chepin lo. Hala SGB si mungkin ni part ni masih. Hala tum klem klem klem. SGB si klem ya, Pak? Klem ya. Nang cheng mo. Kemana kedun pai? Ko neli pudun dong, tak pai kerja. Cuma kita ini kan. Nangli abang rong gaonbura? Oh, rong. Rong asar abang. Nangli men chethai ka? Men ke Rongpi, rong asar. Kemai Rongpi rong. Di nombor di Laoyan. Desa Dongke Pi-arong ilo. Lake Rongmi Pi-arong. Rongmi Pi-arong. Ante non ke nanglitum kipudunji ke kopilo la, non la keklem bom atum aphan tovar chebonai nangji pu tong puji ma? Mate labangso asangti kiphur ke pasangkokpo pu tong nanglitum ke kipudunji? Ni, ni vet matha dam jam jam matha dam ke. Tovar chebonai bomji pu tong pon ke. Kalau ke mission. Bonai pon bom pule tele kedamtang asonsi ekdom hingno bomlo non. Ekdom aphrang ke aling tipik, non ke ekdom level se pule. Kedia jo ason lo. Ekdom dei hamlo. Aphrang ke lain ke rong sor he job card pani van kedia. Sabe aling tipik lo. Ansan ada ekdom mane. Ante sorkar pen ta isi non akekhang pon do sorkar mate la sangti amohor, laso union hedi. Alanglitum pen ta isi la machine pen kephurlonglelo pu labangso kekhang do. Non nanglitum adim along ta ason thaksi machine mesi phurbomlo. Labangso aputhak kopilo pudunji ante? Bangso aputhak abangke neli pudunji abangke labang phurlongle pusi neli pudunji. Labang ke machine abangke. Lahenlo. Tolong ma.